Ya nna ya nako ke letile hore motho wa ka o tla fihla, empa ha se ke ha eba jwalo. Ka tsoha ke ho lekeha, ka lahlela dikobo fatshe. Nakong eo ke phahamisang mosamo, ka teana le lengolo le neng le tshetswe ka hara envelope. Lengolo le ne le baleha tjena: dumela moratuwa, ke qetile le maikutlo le pelo ya ka hore ke hloka ho nka o be wa ka wa ditjepa. Ke se ke bolelletse batswadi ba ka wena. Se tlamehang ho etsahala hona jwale ke hore nna le wena re tjhate. Nka lakatsa tseo tsohle di etsahale hang ka mora matsatsi a 3 ha re fihla lapeng. Se ke wa tshoha, tsohle di matleng a ka. Ha o bona ke le siyo tjena, ke hobane ke ntse ke lokisetsa lenyalo. Ke tla kgutla nako e se kae. Ka hara lengolo ka moo, ho ne ho ena le mathebanyana ao e kang a madi, empa ka se nkele hloohong. O qetelletse a fihlile motho wa ka, a ntheketse diaparo, a bile a mpolella hore o tatetse re fihle hae re tsebe ho bona seo a ntshwaretseng sona. Ke ne ke thabile ka hara letswalo la ka, ke bona hore ke fumane monna wa sebele, monna ya kekeng a mphetohela le ka letsatsi le le leng. Re pakile thoto, e se e le ka shwalane hape, ra kena koloing ra tsamaya. Re ile ra fihla moo a neng a re ke habo, e leng habo mme wa hae. Koloi ya ema lebaleng. Ha hlaha nkgono ya neng a tsofetse haholo, a ntumedisa, a nto nkamohela ka mofuthu, a re o kopa ke kene ka tlung. Ka kena. Nkgono eo a re ke yena mohodisi wa mohlankana ena wa ka, mme o se a utlwile ditaba kaofela. Ba se ba bile ba ntse ba ntlhophisetsa. Se ileng sa mmakatsa ke hore ka hara ntlo eo ho ne ho ena le mahata ao e kang a batho. Maboteng e le ditshwantsho tsa manaka, madi, marumo le tse ding tse neng di ka o makatsa le wena. Matsatsi a fetile jwalo ho ntse ho lokiswa. Bosiung bo salang ba letjhato, ke ne ke robetse le mohlankana ena wa ka. Harampa bosiu ke ha ke phaphama ha bohloko, ke tsoswa ke toro e bohloko hona hoo. Nakong eo ke raohang, ke be ke kgahlana le Noha. Ha ke shebisisa, mohlomong ke re mahlo a ka a ya